Tes, satu, dua, satu, dua. Tes, tes, satu, dua, satu, dua. Tes, satu, dua, satu, dua. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua, satu, dua. Tarpuji ma Tuhanta Jesus Kristus, na domma puho humbani hamatean in. Domma itobus dosanta, domma ipalua hita humbani gomgoman kuasa ni dosa pakon sibolis. Halani ai, puji hita goranni marhitei ibadah Paskahta sadari on. Tema GKPS 2024, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, pataridahkon hita ma harsirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara maronjolan bani hapintoran ampa hasintongan. Ibere hanami panorang untuk saat teduh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 73. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi Naibata sipardamei in, na mangarahkon humbani na matei siparmahan bolon ni biri-biri in, marhitei daroh parpadanan sisadokah ni dokahni, in ma Tuhan Jesus. Ia ma pasirsirhon nasiam bani sagala na madear, laho mangkorjahon rosuh ni uhurni, anjaha manjadihon ibagas hita rosuh ni uhurni marhitei Jesus Kristus. Bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Raja Siparmonang, martumpu do hanami sadari on mamestahon parpuhoon pakon parmonangmu in. Ipasaut Ham do hatamu marhiteihon parpuhoon pakon hamonanganmu, mambahen parsimada hanami bani haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase manggoluh hanami ibagas hagogohon ni parpuhoon pakon hamonanganmu in. Amen. Banggal ni holongmu bannami pardosa on, pala mate tarsilang Ham mangkophop hanami. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 147, bait 1, 4, 6 pakon 7, bani bait 7, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho mangkophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkophopmu in bannami, janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma puho Tuhanta humbani na matei, Ham sipagoluh parayak Ham awon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 149, bait 1 pakon 3, bani bait 3 jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita, ibere hanami panorang persembahan pujian humbani seksi inang. Paima itangar hita hata ni Tuhanta na ipadas ni Bapa Pendeta Waldemar Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 69, bait 1 pakon 3. Ai do tongon Bapa, pesta Paskah hatuahon, pesta Paskah haluahon humbani hamatean in. Tuhan Jesus do na paulakkon hagoluhan, tarlobih hubannami na dob ihopkop Ham, gabe pewaris dari kehidupan yang kekal. In do malas ni uhurnami, age marhitei ibadah Paskah tuntunan on. Roh ma Ham Bapa, paherbang Ham ma tanganMu, janah marpasu-pasu ma Ham hubannami, pagori ni kuriaMu na hadir, na horahan, na loheian bani tadah ni partonduyon. Ham ma na parsahapkon hanami on haganup. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, manjalohon hata hagoluhan na humbani Naibata, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta. Hata ni Naibata na gabe evangelium banta bani ibadah Paskah tuntunan bani panorang on, ibuat humbani surat 1 Korint, bindu 5, ayat 6 das hubani ayat 8. Ya, hubasahon na parlobei ibagas bahasa Simalungun. Sonon isuratkon bani bahasa Simalungun. Seng dear pangenjengon nasiam in. Lang ibotoh nasiam, otik pe na migar in, iigari do ganup ni agu in. Borsih ma padarat nasiam na migar na dob dokah in. Ase na niagu na baru nasiam, halani seng niigaran nasiam. Ai domma ibunuh biri-biri Paskah banta, in ma Kristus. Ai pe marpesta ma hita, ulang marhitei na migar na dob madokah, ulang marhitei na migar hajahaton atap hasamboron, tapi marhitei ruti na so niigaran ma ibagas hasusion ampa hasintongan. Ibagas bahasa Indonesia. 1 Korintus 5 ayat 6 sampai 8. Sonon ma isuratkon. Kemegahanmu tidak baik. Tidak tahukah kamu bahwa sedikit ragi mengkhamiri seluruh adonan? Buanglah ragi yang lama itu, supaya kamu menjadi adonan yang baru, sebab kamu memang tidak beragi. Sebab anak domba Paskah kita juga telah disembelih, yaitu Kristus. Karena itu, marilah kita berpesta, bukan dengan ragi yang lama, bukan pula dengan ragi keburukan dan kejahatan, tetapi dengan roti yang tidak beragi, yaitu kemurnian dan kebenaran. Ai ma pembacaan firman. Martuah ma hita, na dob manangar hata ni Naibata, anjaha na mamparimbagashonsi. Taganupan, idah hanami na hadir on, lang das seperempat tene, humbani kuria. Adong do seperempat. Iya. Sugari majelis pe hadir nini ganup. Lobi na son namin. Anggo majelis i kuria on hadir, rap pakon inang dihut homa niombah, lobi na son namin na hadir tene. Tapi memang non ma kondisinta. Lang pitah i Cililitan on, bani ganup kuria na adong i GKPS-ta on. Bahkan buei ope kuria na lang mandalankon tuntunan. Ada banyak gereja yang tidak melaksanakan. Mungkin i Jakarta on dong do piga-piga kuria na lang mandalankon. Halani aha? Masih anggap sepele. Masih kurang menghargai, padahal tuntunan, minggu tuntunan, adong tolu. Di dalam kalender gerejawi orang Kristen ada tiga tuntunan. Mase sampai adong tuntunan? Karena begitu pentingnya. Begitu pentingnya peristiwa itu, sehingga harus dilakukan sampai dua kali. Na parlobei aha ma ai? Natal. Ya, Natal kan dua hali. Ai memang halani pemuda do mandalankon tuntunan ai kene. Sekaligus hari ulang tahun pemuda. Pentingkah peristiwa Natal? Oh, jelas. Coba. Allah yang transendental, Allah yang jauh, seolah-olah meninggalkan manusia ini. Menjadi imanen. Allah yang transenden menjadi imanen. Ai do ase goran Yesus adalah Immanuel. Tuhan hadir dan bersama dengan aku. Itu merupakan pundasi iman orang percaya. Ya, peristiwa Natal. Anggo na legan ai, lang iantusi ai. Mengapa Allah datang ke dunia ini? Mase ma Naibata susur hu dunia on? Sudah jelas. Karena kasih-Nya yang tidak terhingga akan dunia ini, supaya manusia tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Ingat kita, mengapa Allah turun ke dunia? Karena kasih Allah kepada dunia ini, Dia tidak mau manusia ini binasa. Ya. Ingat kita, upah dosa adalah maut. Upah dosa adalah maut. Dan manusia tidak mungkin tidak berdosa. Lang adong jolma na lang mardosa. Kecuali Yesus. Karena Dia juga adalah Tuhan. Pandita pe pardosa do kan. Apalagi majelis. Iya. Ya, bahat. Ya, ma bahat na pamalu-maluhon ke. Hal na pamalu-maluhon pe mardosa do ai. Isungkun. Mase lang dos ibadah pagi dohot siang nini. Lepak marbalos domma mardosa. Halani ibagas uhur ni on lang dame. Kok dibeda-bedakan ini kan? Au pe sampai sonai merasa berdosa do au. Ih, dungkon si pensiun lang be ihargai. Iya kan ai do. Age keluarga, au gati do merasa, ih, dungkon si emeritus au legan do pangkargahon ni inang nami on ningku. Ih, sanggah aktif, iyo, nai ma hargani, hormatni. Asal mulak, tor ihaol do. Anggo sonari on lagi tundahi. Iya, lang adong be. Ih, bisa terjadi loh. Age lang pitawa, ini si Ampera do. Ai masih ongga 2 tahun. Apa sudah selesai kontraknya ningku kan? Ai dungkon si pensiun lang be sai maharga. Sebetulnya bukan tidak berharga. Au do ijai na perasaan. Iya, ibaen na do lansia ai ge. On lang tuk be hali-hali ni. Lang pas songon ibagas uhur on. Ih, naha ma. Ih, tanda ma na pensiun ningku. Hape bu, lang, cintanya tetap do mallabak. Hape nai, hape nai do. Age pe ongga disungkun inang nami on. Dungkon 15 tahun marumah tangga. Pak, apakah engkau masih mencintaiku seperti dulu nini? Ya ongga disungkun da. Mase sonai sungkun-sungkun ai. Hal ini pasti ada perubahan dalam perjalanan hidup ini. Pasti ada perubahan. Ya. Age hita, nasiam inang bapa, bani perjalanan ini selalu ada perubahan. Janah ibagas perubahan ai, iblis selalu mengintip, mambaen lepak perasaan, pikiran. Ya. Ai do ihatahon seorang bapak pendeta. Non posse non peccare. Tidak mungkin manusia tidak berdosa. Halani ai hu neraka do ganupan jolma on. Tanpa Yesus. Ai do ase Yesus turun ke dunia untuk apa? Supaya Dia dikenal, Dia dirasakan, Dia dilihat oleh manusia dan dipercaya. Martuah ma hita na porsaya. Martuah ma hita Kristen on. Sebetulnya nasiam, sadar atau tidak, ganupan hita, tidak terkecuali nasiam inang, age na maposo, kita semua punya pengalaman misterium. Mysterium tremendum nini. Ada misteri dalam perjalanan hidup ini, sehingga aku semakin percaya kepada Yesus. Iya, au porsaya bani Jesus, bani pengalaman hidupku, lang lepas hal ni hatani. Firman. Anggo lang hata ni Naibata lang pajumpah hita sadari on ijon da. Janah nasiam pe, anggo lang hal ni hata ni Naibata ai, lang taronjar uhur nasiam, ganupan na roh hita on, adong ibagas uhurta be hata ni Naibata. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Ase botoh nasiam, ai do nongkan na manggihut nasiam han rumah. Ai do na marsora mamboban nasiam das hujon. Nah, na legan ai, ya, maklum ma, pas ma songon na kan ai. Ya, domma hapal dosa i dibagi. Roh do go, marsora do tondi ai da. Tapi ipanengel-nengel. Ah, boi da pe hari Minggu on mau loja au nia. Banyak alasan. Anggo nini sekretaris no kan. Pengantar jemaat ta. Kok capek alasan, hujan alasan. Anggo pala ibaen Jesus alasan, ya, sambor ma hita ganup da. Mago ma hita ganup. Hape ninta gunung akan kudaki, laut akan kuseberangi, demi. Ya kan ai do pengakuanta, demi. Hape hujan rintik-rintik, maafkan saya Tuhan. Ya, ai do. Sebenarnya tidak ada alasan. Kenapa? Ya, au lang boi hubayangkon sonaha penderitaan ni Jesus di kayu salib. Ya, anggo menurut kisah sejarah, cambuk ai, i ujung ni cambuk ai, adong do ijai besi yang kecil, tapi ada duri-durinya. Jadi anggo icambuk Jesus, tuak ni kan, lokot do ai i badanni on. Jadi sintap ma ai, dohot do kuling-kulingni on tercabik. Wah, ngeri. Tapi dia tanggung semuanya itu demi kita manusia. Ai lang hita do namin na i mananggung ai. Hita do na hona uhum, tapi igantihon, on ma nihatahon substitusi peristiwa Jumat Agung. Yesus menggantikan aku, nasiam, supaya kita beroleh selamat. Na paduahon, aha ma tuntunan na paduahon? Nah kan Natal, Allah yang transendental menjadi imanen. Allah yang jauh menjadi imanen bersama dengan kita, Immanuel. Na paduahon aha? Paskah, on ma sadari on. Paskah. Inilah bukti tentang keselamatan. Kan Paskah berarti kematian dan kebangkitan. Yesus mati benar, mati untuk ganti kita. Tapi dia tidak berhenti di dalam kematian. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati. Ai ma na gabe sukacita orang percaya, bahwa hidup tidak diakhiri dengan kematian. Tapi kematian adalah bagian dari perjalanan hidup orang percaya. Jadi anggo mate hita, itu bagian dari perjalanan hidup kita. Lang selesai, mati selesai, lang. Tapi ada kebangkitan orang mati dan hidup yang kekal. Ai ma na ipatalar Jesus. Akulah jalan lurus nini kan. Ya, ganup do agama-agama besar dunia on da mangindahi do jalan lurus. Doa gereja dan orang beragama, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus itu nini. Roh Jesus, ahu do dalan, hasintongan ampa hagoluhan. Seng dong na das hubani Bapa anggo lang marhitei. Akulah jalan, akulah jalan ke surga itu nini. Tapi martua hita, hita do na manjalohon ai. Kaulah Yesus yang adalah jalan, kebenaran, dan hidup. Dan itulah yang menjadi kepastian dan Paskah yang sesungguhnya. Na patoluhon aha? Oh? Pentakosta. Parroh ni Tonduy Napansing. Ini juga pondasi iman. Karena melalui pencurahan Roh Kudus mau mengatakan kepada kita, akulah penghiburmu, akulah penuntunmu, akulah yang meneguhkan imanmu. Yo, ai do na mangubah air mata menjadi mata air kehidupan. Itu Roh Kudus. Yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah melalui kuasa Roh Kudus. On do na pasadahon, na mempersekutukan gereja. Jadi gereja ta on, bangunan on, ini adalah buah dari buah karya Roh Kudus melalui nasiam. Digerakkan haganupan kan ase marpambahenan. Ya, au hualami do sanga pembangunan gereja on, kebetulan pandita panorang ai. Luar biasa tumang karya roh marhite senior-seniorta. Ya, sintua na seniorta ini. Bagaimana kita mau membuka hati, membuka dompet, membuka hartata untuk pajongjonghon. Bahagianya kita adalah gereja ini menjadi horbangan nagori atas. Ya, anggo nini si Jakub, rumah Tuhan itu adalah pintu gerbang surgawi. Jadi martua hita, kuria GKPS Cililitan on. Tuhan memberikan gereja ini menjadi horbangan nagori. Masalahni, naha do hita mangkargahon? Ai bahat do ai songon doding ni Simalungun ai kan. Ah, borit dingis na lang marasar, ya. Borit tande asar na lang mardingis, ya kan. Ya, kita oke. Au renung-renungkan sonon. Gereja ini megah, kursi tersedia. Roh Jesus manatap nagori atas. Ra do ia geleng kepala da. Iya. Aku sudah menyediakan bagimu, tapi engkau tidak menghargai aku, nini. Ia kan majangin, pala tariluh, manektek homa iluhni mangidah hita. Tapi na pertama-tama tontu hubanta do, parhorja ni kuria. Ingat, hita do haondosanni ai. Kita adalah kepercayaan untuk membangkitkan jemaat ini. Au on do gati huambilankon age bani haganup pelayananku tene. Anggo sada nasiam majelis ibagas pandiloon ampa suruhon, luar biasa jemaat ini kehidupan kerohaniannya. Kata kuncinya ada di parhorja. Anggo garah haporsayaon nasiam, lang pala marambilan nasiam. Marsora do ai hubani pagori ni kuria i. Au kisah-kisah na bahat hutangar. Sanggah i huta, anggo adong ma pengantar jemaat atap ketua sektor, anggo marminggu, inonoi do i kuria i. Iboto bana do ise na lang marminggu i sektornya i. Mulak marminggu, irohi do hu rumahni. Irohi sekedar untuk martonggo. Ai mase i huta, anggo pala parminggu do rame do tumang. Janah kesaksian ni sidea, wah, lang tarlupahon au nini. Lang tarlupahon au sisei ni sintua ai nini. Tongon do ai. Das do hu surga sisei ni sada sintua hubani pagori ni kuria in anggo idalankon jumatangananni ai. Cuba nasiam ge. Adong sintua. Adong jumatangananni opat. Sada lah itohu nasiam sai sataun. Sada roh anggo ai tonggoni ai, das do hu nagori atas. Sampai mate ini, sampai hu nagori atas, cerita do ia. Anggo sintua nami ai ongga ma roh hu rumahku, itonggohon au da bapa nini. Ih. Marhidora do ai da. Ai do sai gati huhatahon. Seorang pengantar jemaat, anggo hadir i tongah-tongah ni pagori ni kuria, na dob hadir ma ganup pagori ni kuria sakuria ai. Alani bana ipilih ni jemaat. Anggo roh ia, iyo kan, aku oto, anggo i huta kan roh do, anggo dong pesta kan khusus do pengantar i surdu kan. Ida, na binatur. Halani aha? Halani penghargaan na luar biasa ma roh sintua nami ni. Au anggo hualami bapa inang. On sanggah i Pane Tongah au. I Raibosi anggo Wapeng ta iboto do ai, aha, Sipoldas. Jadi pas Natal, Natal, musim pesta-pesta. Jadi adong majelis on niarahkon, eta hujan ma hita minum pandita nini. Ijan parminuman ni sintua nini. Oke, hujai ningku. Roh ma hujai. Botoh nasiam, tor ipalu ma gondang, gondrang. Tor roh ma kawan-kawan manortor, dihut ma manortor homa. Roh parkudi ai, dihut manyambut manortor. Horas nini, ope hea pandita roh hu kode nami on nini. Iya. Das tumang malas ni uhurni. Anggo hu rumah-rumah, bahat ma i kisah ni ai. Inang na mabalu, lantai tanah, topas dindingni tayub ijuk. Roh au hu rumah ni, botoh nasiam, marpala-pala ia mencari dayok, janah sabar ham pandita, maningon mangan do ase mulak ham nini. Ipotong dayok. Ai ma halani malas ni uhurni. Anggo pala ma sonai majelis, sitabi hubanta da. Yakin au, gereja on akan full. Akan menyala haganupan haporsayaon i pagori in. Terlebih pimpinan. Anggo pimpinan ge, idah kompak i lobei hundul. Domma ambilan ai da. Hundul lah, lang pala bah kato-katoni. Riap hundul, riap marminggu. Wah, itu sudah api surga itu. Iya. Nah, hebatni, kuria in semakin diberkati oleh Allah. Ini kita tahu di tanggal ambilan partongaon tanggal 7 on tene. Tuhan akan melemparkan berkat Tuhan ke tengah-tengah mereka nini. Ase hubanta haganupan, marhite ambilan on. Anggo idah hita teks judul perikopta, dosa dalam jemaat. Ambilan on ipadas Paulus hu tongah-tongah ni kuria Korin. Ingat hita, kuria Korin, Korin berarti butak. Asal ihatahon ma kuria Korin, identik ma i pakon kuria na butak. Mase butak? Halani i kuria ai dipengaruhi oleh lingkungan. Huta Korin adalah kota pelabuhan. Bahat ma ijai na masam-masam. Janah pagori kuria ai pe terpengaruh mengenai kehidupan habutakon. Nah, hebatni, majelis pakon pimpinan ni pe ijai, lang adong bertindak tegas. Ipaturut. Huiskon laklak asal ulang pahu ni, age mahua ni sidea, asal ulang hanami nini. Marsipaluah dirini be. Tidak ada sikap, tidak ada tindakan untuk, anggo banta kan dikucilkan ini kan. Ya, disiasat. Disiasat. Malah sidea bangga. Majelis bangga ada jemaat yang seperti itu. Kan ma parah. Lang adong na bertindak tegas, mendisiplinkan jemaat, tidak ada yang berani mengambil sikap. Halani roh Paulus untuk memberikan penegasan. Anggo lang ipapansing nasiam kuria, sambor ma haganupan nini. Ai ma ge, sambo gabe sambor kan? Ai dohot do da hita gabe sambor halani ulah ni orang yang makan nangka, kita kena getahnya ni. Itu bisa terjadi karena kita satu tubuh. Halani ai porlu tumang hapansingon dan itu harus dimulai dari hal-hal yang kecil. Ya, sebut pengantar jemaat tanah kan mengenai pakaian efod. On pakaian jubah, on jubah. Lang sembarang da, na tinonggohon do on. Na disepakati sudah di bolon do on, ase sonon ma pakaian jubah pelayanan. Tapi boi do lang adong marpakaian ai lah, dengan alasan na legan kan. Hape domma adong ijon tanggal segini ada ibadah. Kan domma adong namin, domma adong manajemen pelayanan. Tapi gati da pe hita, ma, lang pe marpakaian sonai, lang pala mahua. Nah, salah dong. Iya. Boi do terjadi age kuria in. Ahu salut, ongga do tahun ra huambilang hubani nasiam. Salut ahu bani sada kuria. Ketika dia terpilih menjadi calon syamas, 6 bulan kemudian baru ada tugasnya, itu pun menjadi padalan galangan, menjalankan lote. 6 bulan nari, ase dong jadwal padalan galangan. Boto si 6 bulan nari hujai, domma mulai 6 bulan mulai jalo jadwal ai, domma martonggo ia. Dohot ma homa inang ai manonggohon. Tuhan, ipatalup Ham bapanami gabe juak-juakmu. Bani di tanggal sonon bulan sonon, dihut ma ia mangidangi age pe sipadalan galangan, padalan guru. Dia persiapkan dengan sungguh-sungguh. Bahkan penampilanni, sepatuni, dasini, pakaianni lengkap ma ibaen. Ai mase pas hari H, Roh Kudus seolah menaungi dia, dan darinya seolah terpancar malaikat surga. Dari penampilannya orang melihat kagum. Luar biasa nini. Sintong ma, tongon-tongon ma ia juak-juak nini. Boi do terjadi ai da. Tongon ma ia sintua. Tongon ma ia ketua seksi. Karena dari pembawaannya sudah dipersiapkan kehadirannya, penampilannya. Itu adalah khotbah yang hidup. Anggo sonai ma ibaen hita i kuria on, yakin ahu, ini akan mengalir, ini akan memberikan sentuhan, pagarahon bani halak na legan. Tapi anggo anggap sepele, anggap enteng, ai hita pe sepele do i lobei ni Tuhan da. Kalau kita anggap sepele, Tuhan juga akan sepele lihat kita. Ya on gereja on pe boi do kehilangan roh da. Anggo domma sepele haganupan. Tapi cuma nasiam gupala hagut menghargai. Masuk dari pintu sana, lang mintor marnonangi, lang mintor selfie-selfie, tapi irik ia martonggo hanjai. Kumasuki gerbangnya dengan hati gembira, halamannya dengan pujian. Ini anggo ai ma, ituntun ma. Malaikat ma na roh, hundul ham inang, hundul ham bapani kan. Tapi anggo mulai hajai mangidah lutu, lutu, lutu. Na menyambut hita pe da. Na malutu ia ai ma. Cuba hita ge. Kita mulai dengan kesungguhan. Maka berkat Tuhan juga akan lebih dari apa yang kita pikirkan. Berkat Tuhan bagi jemaat, bagi gerejanya. Ya. Halani ai piga-piga hal na ipaingat Paulus domu hubani ambilan on, na parlobei, tetaplah memelihara kekudusan jemaat. Tetaplah memelihara kekudusan jemaat. Ya, anggo adong na lepa, adong na salah, diingatkan. Kita harus mengingatkan. Lang laho pabadorhon, tapi laho patuduhkon kekudusan Tuhan di tengah-tengah kehidupan. Ai holongta do ai, ase ulang mago, tapi dia kembali kepada kekudusan Tuhan. Memelihara kekudusan jemaat harus seperti pengalaman bangsa Israel bebas merdeka dari perbudakan Mesir, Paskah. Jadi untuk memelihara kekudusan, kita harus menghadirkan suasana Paskah dalam hidup kita. Sonaha gani Paskah? Ingat hita, peristiwa Paskah, mereka memotong anak domba, darahnya dipercikkan ke pintu rumah, sehingga pada malam itu semua rumah yang ada percikan darah bebas dari kematian anak sulung. On ma haganupan hita, ase borsih hita memelihara kekudusan, kita harus mengalami percikan darah Kristus. Kita harus melihat, memandang kepada Yesus. Dia mati untuk saya. Darahnya tertumpah, tercurah, itu dipercikkan ke aku. Membasuh aku dengan darah Kristus. Artinya, betapa berharganya aku di mata Tuhan. Dan aku harus menjaga kekudusan itu, ase ulang mago. Ya. Na paduahon, domu ambilan on, Paulus juga mengingatkan kita melalui firman ini, kita adalah manusia baru melalui pangkopkopon ni Jesus, melalui pengorbanan Jesus, kita dijadikan manusia baru, tidak lagi manusia lama. Maka jangan membawa-bawa manusia lama kita di dalam kehidupan yang baru. Ai kan gati do hita mamboan-boan masa laluta. Ai ho lang terpake, hutanda do bapam nini kan, do bapanta pe diingat-ingati. Ho lang terpake ho songon hinan do nini kan. Age i tonga-tonga ni bangsanta on kan. Oh, itu dulu begini, itu dulu begini nih. Sekarang bagaimana? Si Paulus juga itu antikristus dulu. Dia pembunuh yang ikut menyetujui pelemparan terhadap Stefanus. Tapi ketika bertobat, lang idingat be na dokah ai kan. Au pe, anggo hudingat masa laluku, lang layak au jadi pandita. Anggo sanggah poso au, adong do grup nami Lala Pendos. Boto sian do Lala Pendos, laki-laki pencipta dosa nini. Ai ma, lang tau, yakin do age nasiam bapa-bapa on. Anggo sanggah garama, ya. Lala Pendos ini, laki-laki pencipta dosa. Halani aha, adong lewat anak boru, iganggu. Adong halak na lang suman, iganggu. Pokokni suka membuat, menciptakan persoalan. Guru pe mangajar igijik hapudi. Iusir ma tongahan hasikola. Lang beres sikolahku hinan. Ya, halani, ya, na, memang na di situasi. Ya, jadi, tapi, ya, ma dokkon si bertobat. Siparutang do au bani Ambilan na Madear. Ya, so pala ijalo hita jabatan tohonan, bertobatlah. Ulang be dingat-dingat, iulak-ulaki hasaparion ai. Sekarang aku hidup baru. Sebagai manusia baru. Wajahku, hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus yang ada dalam aku. Bohi ni Jesus ma bohinta. Ai au malas uhurhu. Anggo huida nasiam majelis on, das tumang malas uhurhu. Ai domma bohi ni Jesus huida bani nasiam. Iya. Anggo lang, lupa tau. Iya. Anggo bara do bohi ni hajolmaon. Iya kan, anggo bohi ni hajolmaon, iya. Laho ni, ra diparaho mandiri da. Lang sosok ho pandita ijon nini kan. Lang sosok pandita ini ni. Patoal-toalhon ini kan. Iya, sonai homa age sintua. Lang suman ni kan. Tapi karena kita sudah melihat Yesus, "Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan." Ai bagi. Anggo domma bohi ni Jesus, lang boi lang, pasti kita mengasihi. Karena kita sudah menerima kasih itu. Kita adalah manusia baru. Kita ciptaan baru di dalam Yesus. Sehingga kulihat di wajah-Mu kemuliaan Yesus, kemuliaan Raja. Amin, ya. Na patoluhon, na parpudi. Jangan biarkan dosa menghamiri. Anggo bahasa Simalungun ijai ihatahon menghamiri. Oh? Lang menghamili. Menghamiri, hamir. Hamir. Aduh. Anggo bahasa Indonesia, iya, membuat busuk, pembusukan. Iya. Oh? membuat fermentasi, bisa merusak, bikin busuk. Ya. Jangan membiarkan terjadi pembusukan di dalam diri kita. Ai gati do da, lang isadar hita, hape domma terjadi pembusukan. Anggo itangar nasiam istilah dosa maranak dosa. Iya, ia do mardosa, gabe dihut au. Ya. Au dosa maranak dosa. Au anggo do hualami na sonon. Ya, pardalanan ni goluh on do tene. Jadi naik Simas hansa Seribu Dolok hu Siantar. Iya. Jadi biasa do kan anggo garama ipindahi do hundulan na suman. Hape adong na bangku kosong, boru Purba. Iya, ya, sosok ma au ni uhur kan. Hundul ma au sampingni. Hundul sampingni. Kenalan ma kan? Mulai kenalan, Saragih, Purba, sosok. Tapi ketika mulai paganjang persahapan, domma tamat SMA nini, au pe domma tamat. Ija ham melanjut kuliah, i USU. Fakultas aha? Fakultas kedokteran. Jadi isungkun ma au balik. Ham, ija kuliah ni? I Nommensen ningku, lang mau kalah kan. Alai anggo huhatahon i USU pasti boto. I USU, fakultas aha nini? Teknik. Tahun kepiga? Tahun kedua. Bahan tahun pertama, huatasi ma tong kan. Jadi ganjang pardalanan ai, isungkuni, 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 lepak ganupan. Itanda ham do si anu ni, hutanda. Hape huboto pe nata ise ni, kan. Iya. Alai aha, domma mulai kebohongan akan berakhir dengan kebohongan. Ai ma. Ai do isadari hita, jaga kekudusan itu, ya. Jangan biarkan dosa merusak adonan, ya. Karena dosa itu diam-diam menyusup dari berbagai pelosok sisi kehidupan. Iya, dari berbagai sisi kehidupan. Ulang ia nasiam da masuk gereja on tau kudus nasiam. Ijai do manakan mangintip. On inang on urah do igoda-goda on, asa ulang itangar ambilan ni kan. Iya. Dasa ibu do tadi angkat ma tangan ni, podom-podom leto, podom-podom leto ni. Ipapodom-podom. Anggo lang ibisik-bisiki. Ai lumayan dope, adong dope mana sengaja ten. Ai ge, nini ge sini ai, kan? Tampilannya baru, rambutnya baru kan ini. Yo, marduit tu tapi ia tampil baru ni kan. Iya. Kan roh hu gereja kan ra do mangidah-idah. Ih, gayanya baru ni kan. Mangidah gaya do. Hape uang keluar do ai kan. Das ma i rumah, ihatai ma dohot bapa. Ai ma, bapa, ho adong jabatanmu, ai ma adong, tapi hebatan do inang ai ni. Ai mase ulang anggap enteng nasiam inang on. Asal Minggu Wanita pesta baju baru. Cemburu hani bapa da. Iya. Nasiam asal otik baju baru, penampilan baru. Tapi hebat ni ai ma. Rambut baru, penampilan baru, sepatu baru. Tapi anggo galangan ni tetap do. Iya. Ya kan, lang meningkat, namin kan anggo baru ma ganupan jenges. Legan ma homa namin. On lang. Pesta dia, pokoknya anggo ai na sai ma tong. Ya, jadi bahat do godaan-godaan na boi mambaen hita tidak konsisten ini kan bani na martuhan on. Minta diberkati tapi tidak mau jadi berkat. Ai pe bahat do ai da. Au do inang nami gati do. Kau doamu minta diberkati Tuhan, tapi kau tidak mau jadi berkat. Ada pada dia ngasih 2.000, kau tidak mau ni. Iya, kan adong do tingu-tinguan ai kasih, ah enggak. Hape tonggoni minta diberkati Tuhan supaya menjadi berkat. Hape tiba saat ni lang, ai mase bahat do tonggoni nasiam inang lang itangihon Naibata. Bahat, age hita bapa. Lang itangihon, ai lang dos gual pakon tortorni. Lang dos gual pakon tortorni. Doani fals nini kan. Itonggohon sonon, itonggohon sonon. Hape parlahoni lang suman. Anggo sintong, wah, Tuhan itu maha kuasa loh. Sanggup memberikan yang terbaik. Asal ma seirama antara tonggonta, pangabakta pakon pangindo. Lobih humbani na pinikiranta Tuhan akan berikan. Ahu alami do ai. Janah nasiam pe pasti alami nasiam. Makanya ada pengakuan, Tuhan itu baik, teramat baik. Halani aha? Dos gual pakon tortorni. Ase hubanta haganupan. Hita majelis sebagai pembuka pintu berkat bagi jemaat ini. Iya, emang gitu. Sijolom kunci do nasiam da. Iya, majelis itu sijolom kunci. Pembuka pintu. Ase lambin marbanggal pasu-pasu ni Tuhan tongah-tongah ni kuria on. Kitalah yang berjuang. Ya. Berjuang memelihara kekudusan, menjaga kekudusan, dan terus memelihara kehidupan yang baru di dalam Kristus. Yesus telah bangkit, dan Dialah yang telah memperbaharui hidup kita menjadi hidup baru sebagai keluarga Allah, sebagai anak-anak Allah. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Bapa na i surga. Domma ipasingat Ham hanami marhitei hataMu. Tongon ada banyak dosa i tongah-tongah ni kehidupan nami, baik di keluarga, di gereja, bahkan sonai homa i lingkungan ija pe hanami tading. Tapi marhitei hataMu ipasingat Ham hanami, ase iramotkon hanami goluh na marhapansingon selaku na tinompa na baru ibagas Jesus, na dob mangkopkop hanami, na dob paborsihkon hanami melalui darah Kristus na tertumpah di Bukit Golgota. Seperti peristiwa Paskah, darah yang dipercikkan, itulah tanda yang Tuhan berikan kepada bangsa Israel, supaya mereka lepas, bebas dari hukuman. Ai do homa na dob ipatalar Ham marhitei peristiwa Paskah Kristus. Darah Kristus yang tertumpah di Golgota sudah dipercikkan kepada kami untuk menyucikan, manguras hanami humbani haganup dosa nami. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Paruhuri, parmaloi, pargogohi Ham ma hanami, ase totap memelihara kekudusan na dob ipatalar Ham hubani haganup na porsaya. Urupi Ham hanami memelihara kekudusan jemaat, memelihara kekudusan keluarga rumah tangga nami be, tarlobih hadirion nami marsada-sada. Karena ketika kami hidup kudus di hadapan-Mu, di sanalah Tuhan berkenan melimpahkan berkat-berkat surgawi bagi kami. Tolong kami untuk tidak membiarkan dosa meracuni, merusak kehidupan kami. Karena dosa selalu datang menyusupi di dalam seluruh sendi-sendi kehidupan kami, untuk merusak persekutuan kami, merusak pelayanan kami, merusak panggilan Tuhan kepada kami selaku kawan sekerja Allah. Biarlah kami selalu memancarkan kehidupan yang baru, imago Dei, bohi ni Naibata i tongah-tongah ni pargoluhan nami siganup ari, sehingga dunia bisa melihat Yesus melalui kehadiran kami. Karena hidup kami bukan lagi diri kami, tapi Yesuslah yang ada dalam kami. Biarlah gereja jemaat-Mu ini, parhorja ni kuria-Mu, semakin bersinar di tengah-tengah dunia ini. Dan jemaat-Mu juga GKPS Cilian ini semakin bersinar, marsinondang i tongah-tongah ni dunia hagolapan on, ase lambin buei na mangidah, na porsaya bani Jesus na gabe Sipaluah. Ondos Bamu ma hanami, kuria-Mu, tarlobih parhorja ni kuria-Mu, lambin rahut Ham hanami, selaku juak-juak kawan sekerja Allah, untuk kami bersatu bangkit menjadi terang di tengah-tengah dunia, terkhusus di tengah-tengah jemaat-Mu. Biarlah melalui kebangkitan kami, jemaat-Mu juga dibangkitkan menjadi lilin yang menyala menerangi dunia sekitarnya. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bani hata-Mu na dob ipaondos Ham hubannami, urupi Ham hanami, pargogohi Ham hanami, mangkagoluhkon in, ase lambin marmulia, marsangap Ham, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Nari das ma hita hubani na padalankon galanganta. Jadinya itu nyanyi. Haganupan, hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ibasahon hanami bani surat 2 Korintus ayat 7, ganup ma jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur, atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari ipadalan hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Bapa nami, pardear layak janah na unjahu bannami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, halani talar do holongMu, pasu-pasuMu bani goluh nami siganup ari. Tongon, domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani panorang on. Sonari bagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami i lobeiMu. On pe jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir, patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amin. Selamat Paskah kedua ya.